Azul fell-awen, ɛeslama-nwen, mreḥba yes-wen, s lferḥ d ameqqran i yella akka zdat-wen. Ccix Lḥesnawi, teḍra-yas am win yeṭṭsen, di tirga yekcem, netta yella s ibeddi. Ɣef ddunit-is iruḥen, yessetbeɛ-as allen, iẓerr-itt tettɛeddi. D acu i s-tt-ixedmen d igad iɛewjen, sseɛreqen-as ayen yettnadi. Yennejla ɣer tmura Irumyen. Dagi bɣiɣ ad ttruɣ. Yennejla ɣer tmura Irumyen, anda ur t-yessin yiwen. Din yefka mayna i Rebbi. Iruja ass-is t-id-iwwḍen, s tezdeg yeǧǧa-yaɣ-d i izeddigen, yessers-aɣ-t-id si Rebbi. Gar wid s-ittḥessisen, aṭas deg-s ɛecqen, selben. Gar wid s-ittḥessisen, aṭas deg-s ɛecqen, selben. Awal deg imi-s yettṛebbi. Wid ur neɣri yesseɣr-iten. Wid ur nessin yesseḥfeḍ-iten. Amezwaru d Ḥmed nekkini. Yerna-d ar yidis-iw Muḥend Sulali. Ameslay n Lḥesnawi, win ara t-id-iɛiwden, ilaq ad as-ixdem leḥsab ɣef mertayen, ama d aɛrab neɣ d aqbayli. Uqbel ad t-id-yini, ad d-yezwir s yisem n Rebbi d Nnbi, yebdu yenna-d Ccix Lḥesnawi. D acu i ɣ-d-yenna Ccix Lḥesnawi? Yekcem di tayri. Tayri-ines attan ad tt-id-nebdu s yisem-agi dɣa n Faḍma. A Faḍma. Awal-agi kan, asmi i t-id-yebder, yerẓa lḥerma, yerẓa leqder. Iwumi lḥerma? Qqaren-ak d taqcict-nni mi d-yuder kan isem-is. Netta a s-qqaren wagi ur yettsetḥi ara. Sin imeslayen-agi qqaren-d ɣef Lḥesnawi asmi d-yebda yennulfa-d ɣer ṛṛadyu. Uqbel kan ad d-iɛeddi, ad k-inin, a wid yettemseḍḥin wway gar-asen, mfaraqet, neɣ ssexsit ṛṛadyu, atan ad d-iɛeddi Ccix Lḥesnawi. D acu i iḍerrun? Ad ssensen neɣ ad mfaraqen. Lḥesnawi-nni d ayen ur s-slin ara. Truḥ temsalt akkagi di 40 alammi d 62. Walit belli Lḥesnawi ur s-tsell ara tmeẓẓuɣt. 62 tennulfa-d, ffɣent-d rradyuwat, lɣaci sɛan rradyuwat deg yexxamen-nsen. Ceɛlen-tt, ttḥessisen. Mais imi ur ten-ǧǧin ara di 40 alammi d 62 ad ḥessen, ur fhimen ara. Di lawan-nni d acu i s-qqaren? Qqaren-as, a winna yesfeɣnun, yesfeɣnun, ur s-nfehhem ara. Diɣ kif kif, ad tessexsi, anef-as ad tessexsi. Alammi d-tewweḍ tsuta, tasuta-nneɣ n 70. Nekkini di 70 i bdiɣ xeddmeɣ, ttḥessiseɣ i Lḥesnawi. U tasuta n 70, tura aql-aɣ 52 iseggasen ideg tameẓẓuɣt n Leqbayel telli ad ḥessen Ccix Lḥesnawi. Wagi d awal amezwaru, ad t-id-kfuɣ akkagi. Tura ad d-hedreɣ ɣef imeslayen-agi yessexdem sdaxel. Ad tenɣiḍ-iyi, tezliḍ-iyi, tmeḥḥneḍ-iyi a Faḍma. D taqbaylit n Ccix Lḥesnawi tagi. Tagi ma neqqar talḥesnawit. S teqbaylit nniḍen, d acu? S teqbaylit nniḍen, am akka tenɣiḍ-iyi dagini, rɣiɣ. Tezliḍ-iyi, ḥerqeɣ. Tmeḥḥneḍ-iyi, helkeɣ. A Faḍma, fell-am. Sel-d ameḥku. Sel-d ameḥku, yebɣa ad d-yini, amen-iyi ayen ara m-d-iniɣ. D acu ara s-yini amnadi? Ad s-d-iɛiwed, ad s-yini, tenɣiḍ-iyi, tezliḍ-iyi, ḥeqq-i, a Faḍma, fell-am cennuɣ. Acu d lmeɛna-s? Fell-am ttmeslayeɣ mebla leḥya i wi bɣun yisel. Mačči d tagiṭart i yerfed, ala. Fell-am cennuɣ, fell-am ttmeslayeɣ mebla leḥya i wi bɣun yisel. Est-ce que ce serait possible de, parce qu'en fait, il y a des personnes qui comprennent pas le kabyle. Ce serait possible de parler un peu plus en français ou en moitié, ou, je suis désolé. Pour l'instant, je vais terminer en kabyle. Il y a pas de souci. Une fois qu'on aura terminé en kabyle, je viendrai vous faire toute l'émission avec vous. Ihi, c'est ok. Ḥemmleɣ-kem, ɛecqeɣ-kem. Lemḥibba-m tesɛa iẓuran, deg wul-iw tuɣ. Ɛawzeɣ uḍan, ttruɣ i yitran, am umehbul deg izenqan, di tidderwect rennuɣ. Anwa i d awal i ilaq ad d-nefk dagi? Awal-agi tidderwect rennuɣ. D acu i d tidderwect? D timmuhbelt. Yeqqar-d imeslayen, tikwal, imdanen merra ur ten-qebblen ara. Ala netta i ten-iqebblen. Ihi, tagi d tidderwect. Amesɛeddi tenɣiḍ-iyi, tezliḍ-iyi, ad naweḍ, ttarguɣ-kem. Tasa-w tegzem. Deg wusu ttenqlabeɣ, mi d-ukiɣ ruɣ. Iṣeɛb-iyi waṭṭan, idammen-iw rɣan, ḥaca kemm i d ṭṭbib-iw, yes-m ara ḥluɣ. Ma ur tt-yuɣ ara, yehlek. Hata, d wagi. Safi, dakini, yessawel-d, iberreḥ-d, a taqcict-agi, yiwen ur tt-yettawi. Ala nekkini. Ssin ɣer-s, yessetbeɛ-aɣ-d s yiwet n taɣect. Taɣect-agi-nni texdem en 1952, i tt-ixdem, teffeɣ-d deg wirat di la SACEM, en 52. Tella yiwet n taɣect nniḍen, ixdem-itt, tagi tres en 47. Lameɛna, di lɛeqliya-s, tagi-nni tura tessefham-d tamezwarut-agi. Anta ta taɣect-agi? Wigad ixeddmen ɣef Lḥesnawi qqaren-as l'inclassable. Tagi-nni, ur teẓriḍ anda ad tt-tesserseḍ. Di tidet, ussan-agi teffeɣ-iyi-d ɣer uqerruy-iw, tenna-yi-d, yenna-yi-d neɣ tenna-yi-d. Tagi tessefham-d Faḍma. Yeqqar-as, anda ara tt-afeɣ? Ah, anda ara tt-afeɣ? Taḥbibt-iw ḥemmleɣ. Ayɣer s-iqqar, ah, anda ara tt-afeɣ? Yeqqar-d i nekni, mlet-iyi-d amek ara xedmeɣ. Ɣef Faḍma, ayen i s-yeḍran, dagi akka yeqqar, mlet-iyi-d amek ara xedmeɣ. Ah, anda ara tt-afeɣ? Ah, anda ara tt-afeɣ? Taḥbibt-iw ḥemmleɣ. Taḥbibt-is iḥemmel. Anida tella teḥbibt-agi i s-iḥemmel-agi? D Faḍma dihin neɣ d Faḍma dagi? Tagi attan daxel. D tagi i yettnadi. Yettnadi ɣef wayen yellan daxel-is. Ma ayen yellan daxel-is, deg imeslayen, yesqar-it-id. Mi yettnadi fell-as di lberr, ur tt-yettaf ara. Anda ara tt-afeɣ taḥbibt? Ah, asmi i tt-ẓriɣ yuɣal, ihi d asmekti i d-ittmektay. Ur tt-ittaf ara, d asmekti kan. D acu ihi ara d-yini? Ah, asmi i tt-ẓriɣ. Deg wul-iw daxel-i rɣiɣ. D acu-t wagi? D asmi i t-yeṭṭef le coup de foudre fell-as, Faḍma, mi tt-iẓra. Ass-nni yettwaṣekkek. Teẓram d acu i d meɛna yettwaṣekkek? Yeskan-itt daxel lmux-is. Teqqim din. Tugi ad teffeɣ. Nettat kan i tettezzi. Terwi-t. Ihi, yettmektay-itt-id. Yenna-yak, ah, mi tt-id-mmektiɣ, selbeɣ, jaḥeɣ, ḥerqeɣ. Ha-t-an ifesser-aɣ-d awal-nni d-yenna dagini, ḥerqeɣ-nni, tenɣiḍ-iyi. Dagi ur t-id-yenni ara ḥerqeɣ. Yenna-d tenɣiḍ-iyi neɣ tezliḍ-iyi. Rɣiɣ. Dagi yenna-yak jaḥeɣ, ḥerqeɣ. Iruḥ deg-sent. Qqimeɣ ttrajuɣ. Ah, winna mi ara iẓer akka, ur yeẓri d acu ara yexdem meskin. Yeffeɣ-it leɛqel. Qqimeɣ ttrajuɣ. Ur ẓriɣ anda tedduɣ. Ah, d tagi, yeffeɣ-it leɛqel, ur yeẓri ara. Deg wul-iw i ssedhuɣ, Qqareɣ-as-tt araba. Tettkellix-iyi iman-is. Ad ihder ciṭuḥ i ur tessin, ur ttagad, ur ttagad. Ad ak-tt-id-awiɣ. Qqareɣ-as-tt araba. Ad fell-as ttnadiɣ, temlek-iyi, yid-s ddiɣ. Fell-as i ttnadiɣ, temlek-it, yid-s yedda. Anida? Anda-tt, anda-tt, a Rebbi ɛzizen, anda ara tt-yaf? Attan sdaxel-is. Anda yebɣu iruḥ, attan daxel, d tt-yettnadi meskin. Ah, anda ara tt-afeɣ taḥbibt-iw ḥemmleɣ? Temlek-iyi, yid-s ddiɣ. Ah, dawaɣ ur ḥliɣ, ar Sidi Rebbi i deɛɛuɣ. Akken ara d-yadder awal n Rebbi, ay atmaten, lɛibad merra ur s-ččuren ara tiṭ. Lɛibad merra ur zmiren ara ad d-fken la solution, tifrat. Ihi, d netta kan ma yezmer-as, yakk d win i t-id-ixelqen. Dagi aql-aɣ xedmeɣ-d ɣef wayen yeɛnan tayri. Tayri s ayen akk i d-itebɛen umbeɛd, ad wagi akk ɣer teqqen. Ameslay ad ǧǧeɣ i Muḥend Sulali, umbeɛd netta ad ikcem akk daxel. Tagi, snat-agi kan, tayri merra ad teqqen ar dagi. Yiwen ur as-d-iruḥ s leɛqel, s leɛqel. Syin ɣer-s, tella yiwet, neqqar ɣef Lḥesnawi, ciṭuḥ akkagini umezruy, n wayen ur d-yettwannan ara aṭas. Yehder yid-s Meḥfufi Mhenna. Yenna-yas, yesteqsa-d ɣef yiwet n taɣect Maison Blanche. Yenna-yas taɣect-agi di Lḥerrac i texdem. Yella usteqsi i d-iffɣen, imi di Lḥerrac i texdem, anwa i tt-ixedmen u melmi? Ulac, ur d-ffiɣen ara sin-agi, isteqsiyen-agi, ur d-yettwafkan ara, yerna teqqim kan akka. Ihi, tura nekkini ad steqsiɣ, ihi, anwa i tt-ixedmen, anwa? I melmi? Taɣect-agi tura ad tt-id-ɣreɣ, syin ɣer-s ad nehder fell-as. Imi d-yenna Lḥesnawi-agi, yenna-as di Lḥerrac, Lḥesnawi yezdeɣ di Lḥerrac yiwet n tallit. Tallit-agi-nni, alammi d 38 i d-yeffeɣ. 38 i yeffeɣ Lḥerrac. Yezdeɣ deg yiwen umkan, qqaren-as Tamezgida. Ahat ula d iḥerracen ur tt-ssinen ara. Tamezgida i s-qqaren i umkan-nni. D amkan n tdeyyanit. Acuɣer? Zik, zik, ɛad di zzman n Ṛuman, i yella umkan-agi-nni ar tewwurt unekcum n tqenṭert n Lḥerrac. Am win ara iruḥen si Lezzayer, ad ikcem Lḥerrac. À droite, yella dinna uxxam-agi. Dinna akk, kra n win ara d-yasen si tmurt n Leqbayel, ad iruḥ ar din ad ikru taxxamt. Fkan ad ixeṭṭef taxxamt. Sdukkulen rebɛa, xemsa medden, ttagan. Lḥesnawi iɛedda syenna, ula d netta. Daymi i d-yemmeslay ciṭuḥ ɣef Lḥerrac. Iɛedda dinna di Lḥerrac. Awal-agi tamezgida, akka i d-nniɣ d tadeyyanit, awal-agi tura, ad s-teslem, ad s-qqaren di Meskida. Yuɣal s taɛrabt Meskida. Mais Iṛumyen, amkan-agi-nni, rran-t, qqaren-as, ufan-d belli d ayen yeɛnan ddyana, fkan-as isem n Sainte Corinne. La Sainte Corinne. Donc, qqlen ɣer tneṣlit n umkan-nni. Sainte Corinne i s-qqaren. Tura, acu i s-qqaren? Sainte-Curie. Bon, d awal déformé, quoi. Yeɛni, ɣef wawal-agi kan, amkan-nni, amek i ttruḥun tikwal imeslayen, amek i ttruḥu lɛeqliya, amek i ttruḥun, akka akk, Lḥesnawi tella tagini. En 38, Ccix Lḥesnawi yeffeɣ seg uxxam-agi. Dɣa imir-nni i yezger ɣer Fransa. Tura, asefhem n taɣect-agi, axaṭer ilaq ad d-iniɣ wagi, wakken ad nehder ɣef Lǧazayer tethewwel. Kul wa s tbalizt iɛewwel. Qbala, ah, ur isewwel ar la Maison Blanche. S trewla lhemm iṣar, wa s uqendur, wa s ucekkar, s uṭaksi yekker uɣebbar ar la Maison Blanche. Dagi, nekk i t-id-issurin sin-agi sdukleɣ-ten-id. Sin-agi, nekk i ten-id-isdukklen. D wigi i yi-d-isfehmen ayen ara wen-d-iniɣ merra. D ayen i sdukleɣ-ten-id, ssuliɣ-ten-id akkagi, dɣa tefser. Ttwafesser-iyi-d, afesser ajdid. Wala netta yeqqar-as akka: Lǧazayr thewwel, kul wa s tbalizt iɛewwel, qbala ah ur isewwel ar la Maison Blanche. Tuddar qqiment d tilmawin, ɛemrent ḥaca s tilawin, win yesɛan ul-is d aḥnin, lhemm nnig wa ulac. Di tmura yeffeɣ lexbar, am ilemẓi am umɣar, yekfa ttexmam d uḥebber, ar ṣṣaleḥ At Rebdac. Akka d-iniɣ akka. Ar ṣṣaleḥ At Rebdac. Lefraq d imeṭṭi mazal, leḥzen am yiḍ am zal, tilawin kessent lmal, ggujlen warrac. Ad thewwlen lɛibad merra, s tmuɣli bla lhedra. Ur iban d leḥzen neɣ d tameɣra, am taḍuṭ deg uqerdac. Di leswaq ara ttmeslayen, leflan yewwi-d lemlayen, ad nruḥ aseggas neɣ ɛamayen, tuɣalin ulac. S trewla lhemm iṣar, awa s uqendur, wa s ucekkar, s uṭaksi yekker uɣebbar, la Maison Blanche. Wa yesɛa lḥeqq n rrekba, wa isuhel s ṭṭlaba, ad tefreɣ tmurt leɛǧaba, ad tuɣal tessewḥac. L'avion tuqem la réclame, lbabur yesɛi naddam, zzint-as-d lham i uxeddam, neɣ zzint-as i uxeddam, amɣar da gar yimcac. L'avion a la tettɛebbi, lbabur yeččur a Sidi Rebbi, ferreǧ ɣef lumma n nnbi, ad kfunt tidfin n lefrac, ad kfunt tidfin n lefrac, tid i ɣ-iferqen. Akkagi tura teslam-d, ad nwala merra, yehder-d ɣef wigad yettazzalen ɣer Maison Blanche, wa s ucekkar, wa s uqendur, wa s ucekkar, ha? Lmizirya. Tura dagi tella yiwet lḥaǧa tessewḥac, tessewham. Yenna-yak di tmura, ad nuɣal ar iseggasen-nni. Melmi i teḍra tagi? Teḍra di les années 40, 38 alamma 46 i teṭṭef. Amer ad nerfed Lezzayer ad tt-nwali 38-agi neɣ alamma d 46, d acu ara d-naf? Ad d-naf tamurt i yethewwlen. Tamurt akk yerwi. Imir-nni i d-yekcem le régime n Vichy ɣer tmurt. En 42, yerwi akk ddunit. Yeḥbes nnefṣ deg Izzayriyen, yekkes-asen axeddim-nsen, axaṭer ur bɣin ara ad ddun d Vichy. D système-nni nazi. Ur bɣin ara ad ddun yid-s. Ihi, kksen ixeddamen, ur xeddmen ara. Kra n wayen yeṭṭɛen ɣer lḥukuma, kksen-t. Ɛummen ixeddamen i d-iffɣen, ulac lxedma, alammi ten-yekcem laẓ. Diɣenna, llan wiyaḍ rewlen, rewlen sani rewlen, wa iruḥ ɣer Lmerruk, wa iruḥ ɣer Tunes, wa ruḥen ɣer Surya, alammi d asmi, di 40, alammi d asmi teffeɣ 46, 46, teḥbes lgerra, uɣalen ssawlen-d, dɣa Leqbayel imir-nni ruḥen ɣer Fransa. Axaṭer ḥwaǧen iɣil, tura Fransa teḥwaǧ iɣil, ssawlen-d i yiɣallen, iɣallen n Leqbayel ǧehden. Ad ten-fken ad xedmen. Ihi, tettmeslay-d ɣef wayagi, taɣect-agi. Syin ɣer-s, Leqbayel-agi-nni-nneɣ, d nutni i yenṭerren aṭas akk di temsalt-agi. Wiyiḍ nniḍen, d acu i sen-yeḍran? Nṭerren ula d nutni, ma rewlen. Wigad-agi-nni i irewlen, i wakken ad srewlen kra. D acu ara srewlen? Ahaw kan kunwi srewlet lḥaǧa. Ad tesrewleḍ ayen ɛzizen fell-ak. Acu ad tesrewleḍ? Ad tesrewleḍ ixef-ik. Ad tesrewleḍ idrimen. Ayen yellan di lǧib-ik. S wacu ad tesrewleḍ? Ad teččareḍ tabalizt. Tegreḍ di tbalizt. Wayeḍ daxel ucekkar. Wayeḍ d aqendur ara yeččar. Ha-t-ayen tura, acekkar-nni, tabalizt, aqendur, mačči d llebsa. Mačči d llebsa. Mačči d ɛeryan. Tzemreḍ ad truḥeḍ ɣer Maison Blanche s ucekkar? Ad tbeddeḍ dinna s ucekkar? Ad k-inin dagini mačči d lsir n Ɛemmar. Aw, allez, dégage. Ihi, iruḥ yewwi acekkar, la bourse, argent, daxel. S tigi s-iffɣen imiren, s wayagi s-iffɣen. Tettmeslay-d ɣef sin lumuṛ. La dénonciation n wigad-agi-nni yesserwalen idrimen-nsen imir-nni, i d-ixelqen lmizirya i s-ifaqen d Leqbayel. Kra dagi merra tettmeslay-d ɣef wamek yeḍra Leqbayel, yakk d widak i yessufɣen idrimen-nsen, sserwalen-ten. Awal-agi n Maison Blanche imi d-yettwabder, mačči d Maison Blanche-agi neɣ n tura. Azzel ad trekbeḍ di l'avion. Ulac l'avion imir-nni. Les charters bdan en 47. Ulac tazzla-agi. Mi d ttawil i wakken kan ad d-yini, d yiwen ubrid yessufuɣen. Ansi tessufuɣ Lezzayer, ssufuɣen yimdanen-is, teffɣen syagi d lberr d l'avion, umbeɛd wakina lbabur, lbabur d lebḥer. Sin iberdan i tesɛa Lezzayer tessufuɣ. Akinin umbeɛd tamurt truḥ deg ucekkar. Ha-tt-aya teqsiḍt n Maison Blanche. Tura imeslayen-agi ad nuɣal ar ɣer-sen. Anwa wa i ten-igan neɣ anwa wa i ten-ixedmen? Asmi mlaleɣ Muḥend Sulali-agi en 2005, nehder akk fell-asent, yenna-yi-d cukkeɣ tagi mačči d Lḥesnawi. Akka, yenna-yi-d cukkeɣ tagi mačči d Lḥesnawi. Amek i akka, cukkeɣ. Di ccekk i d-ttlalent tektiwin timeqqranin, ay atmaten. Ilaq ad tcekkem di kullec. A wi d-yufan deg wacu ara icekket, umbeɛd ad ixdem fell-as. Din i d-teffɣent tektiwin timeqqranin. 2005 i d-yenna awal-agi. En 2000, yenna-yi-t-id, ruḥeɣ ɣer tmurt. Ruḥeɣ ɣer tmurt, ruḥeɣ ad ẓreɣ yiwen wergaz taddart. Ruḥeɣ ɣur-s, yenna-yi-d, Ḥmed, ussan-agi tella yiwet n tmeɣra, ad ruḥen ad d-awin tislit deg At Bu Yusef, widak yessnen lǧiha n Micli, deg At Bu Yusef, yenna-k bɣiɣ ad tḥeḍreḍ. Acuɣer? Acuɣer? Yenna-k d nekkini ara yeɣren Lfatiḥa yerna s teqbaylit. Yenna-k bɣiɣ ad tḥeḍreḍ. Tikci n teɛmamt. Ass-nni ara fken taɛmamt, fken taɛmamt, u ad d-awin, ass n lǧemɛa ad d-awin tislit. Nniɣ-as d ṛṛeḥma, nniɣ-as meqqar ad ḥeḍreɣ, xaṭer nhedder ɣef wayagi, argaz-agi yesɛa meqqer ciṭuḥ di leɛmer, meqqer di leɛmer, imi nhedder akken, yenna-yi-d, ihi, ay ṣuna tilifun di lǧib-iw. Refdeɣ-t-id, ufiɣ Muḥend Sulali. Yenna Dda Ḥmed, atan ussan-agi ilaq ad nali ɣer teɛzibt ɣef Ccix Lḥesnawi-agi, axaṭer atan nnan-aɣ-d ad ak-nawi. I wass n 17 août, ass-nni tameɣra n ass-nni. Dɣa nniɣ-as i urgaz-agi, akka ad tbeṭleḍ tmeɣra-agi-nni. Ad ruḥeɣ ɣer Ccix Lḥesnawi. Yenna-d theddreḍ ɣef Ccix Lḥesnawi, nniɣ-as ih. Yenna-k Lḥesnawi-agi, asmi i d-yennulfa, qqaren-aɣ-d ur tsellet ara. Ahan, ur s-nsell ara. Dɣa nniɣ-as, rǧu ad k-id-steqsaɣ ɣef lḥaǧa, ma tessneḍ ɣef Lḥesnawi. Nniɣ-as, wagi i d-isawlen tura icukket ɣef taɣect-agi n Maison Blanche. Ixẓer-iyi-d s yiwen usekkud am useffud ɣer wallen, yenna-k, ini-as tesɛiḍ lḥeqq. Amek? Yenna-k n Waɛrab Ḥusin. Imeslayen-agi, d netta i ten-yewwin syagi, si Lezzayer, i Lḥesnawi yecna-ten. Acuɣer d Waɛrab Ḥusin? Aɛrab Ḥusin-agi-nni di lawan-nni yella ixeddem le traducteur. Lexbarat i d-ttaken Irumyen ɣer ṛṛadyu s taɛrabt neɣ s trumit. D netta i ten-id-ixeddmen traduction, ad sen-fken s trumit, ad ten-yerr ɣer taɛrabt, u ad ten-yerr ɣer teqbaylit. Yesɛa lbiru spécial dinna. N wasmi tella Fransa, u fkan-as la carte, c'est un journaliste. Ihi, iwala tuḍhirt, iwala tuffirt. Xaṭer les informations wwḍen-k-id n daxel, mačči deg wul, les informations n tmurt. Ihi netta yeɣra d acu d lmizirya-agi-nni, amek i d-texleq, amek i bɣan ad ffren tamsalt, u yeẓra wid yesserwalen idrimen, ttaken-asen-d lexbarat, nnan-asen yella waya, yella waya, yeẓra-tt, wiyaḍ ur zmiren ara, ala un journaliste i izemren ad ixdem taɣect-agi n Maison Blanche. D le journalisme-agi i t-yessawḍen ad ihder akk ɣef waya. U diɣenna, tella tayeḍ, di 38 yexdem, imi d ajournaliste yeqqar ayen akk i d-iteffɣen, imir-nni Albert Camus yehder-d ɣef lmizirya n tmurt n Leqbayel. Safi tcudd akk. Mulud Ferɛun yerna-d, Jules de Kabylie yerna-d, La Terreur yerna-d, aṭas i d-ihder ɣef lmeḥna n Leqbayel. Kra dagi n imɣaren jemɛen ɣer lmux n Waɛrab Ḥusin. U d amedyaz, d amedyaz. Lmuhim, d ayen kan, sɛiɣ cwiṭ dagini, mais amek ara. D amedyaz ameqqran. Argaz-agi i d-iheḍren fell-as, kif kif i d, netta yexdem ayen, asmi tella lgerra-nni, yettekki di taɣect A yemma ɛzizen ur ttru. Tewweḍ-it-id bac ad ixdem la correction. Di lawan-nni, taqsiṭ-nni n Ben Badis i d-ixelqen scoutisme algérien, scout musulman, rnan xelqen-d lmedrasat-nni, qqaren-asen, nekkni qqaren-asen lmadersa, imir-nni nruḥ ad nɣer di lmadersa. Wagi dagi, am Waɛrab Ḥusin, am Ameẓyan-agi, qqaren-as Ameẓyan At Buzetta, llan ɣran taɛrabt, ɣran tarumit, mais ssnen taqbaylit. Dɣa xeddmen ɣef teqbaylit s leqraya, imi ɣran tarumit, ɣran taɛrabt. Rran kullec ar teqbaylit. Qqaren-as, ayɣer akka-agi teqbaylit, ulac aya, ulac aya. Ihi, din i sen-teffeɣ lxedma ɣef teqbaylit, di lawan-nni. Di 40 d asawen i xeddmen ɣef temsalt-agi. Ameẓyan-agi-nni, sani i yessaweḍ? Yessaweḍ yerra-d Leqran ɣer teqbaylit. Taqsiṭ n Sidna Yusef yerra-tt-id akk, teɛǧeb-it, iḥemmel-itt tagi. Tagi, d'ailleurs, ḥemmlen-tt akk medden, xaṭer ala nettat i yeṭṭfen akk ddin merra, teṭṭef-iten, ama ar Waɛraben, ama akk ddyanat merra cudden-tt. Axaṭer telha akk, deg-s akk tudert. Yerra-tt-id ar teqbaylit. Aya, ad nhedder, nhedder, daɣen, Ameẓyan-agi At Buzetta, steqsaɣ-t, nniɣ-as, sliɣ yiwen n lexbar fell-ak keččini, a Dda Ameẓyan. D acu? As, sliɣ belli kečč i ixedmen taɣect-nni, yegguma wul i kem-ittu. Ay aggur mi zzin yitran n Yusef Abǧawi. Ḥay, nekk d nekk. Taɣect-agi melmi s-tefkiḍ? Nniɣ-ak en 58 i tt-xedmeɣ, fkiɣ-as-tt en 59 i Yusef Abǧawi, yecna-tt en 1980. Ihi, taɣect-agi-nni daɣen akit ad yili fell-as wawal. Yusef Abǧawi, qqar-as, ad k-irḥem Rebbi Yusef Abǧawi, tura bɣiɣ ad d-qqaren, ad k-irḥem Rebbi, ay Ameẓyan At Buzetta, i ixedmen imeslayen-agi. Deg imeslayen-agi-nni, Ameẓyan-agi At Buzetta, mi ten-yexdem, yeqqar-as, lexyal-im. Mbeɛd, yegguma wul ad kem-ittu. Teḍra-yas yiwet n teqsiṭ, ad wen-tt-id-ḥkuɣ ciṭuḥ. Yezdeɣ Hrawa, Hrawa n tama n Surkuf, wid i yessnen Surkuf. Din i yella yezdeɣ, yuɣ yiwet n teqcict qqaren-d d taɛelǧet. Di 57, 57, 57 i tt-yuɣ, en 57, yeɣli-d fell-as lehlak, yeṭṭef la tuberculose. Nnan-as ad immet. Dɣa taqcict-nni, imawlan-is nnan-as nekkni ad teqqim deg uxxam. Ma ǧǧan-tt deg uxxam, nnan-as ulamek ara. Argaz yehlek la tuberculose, yerna atan ad immet. C'est vrai, yessaweḍ i lmut. Gezmen-as nnefs di les poumons. Di lawan akk ixeddem akk ayagi-nni merra bac akken ad irfed iman-is, kksen-tt teqcict-agi. Ixdem-d, yegguma wul ad kem-ittu, ay aggur mi zzin yitran. Yeɛni, anda tella ad tt-id-afeɣ, ad tt-id-ɣreɣ. Axaṭer telha, diɣen am Lḥesnawi-agi, kif kif-itt. Netta yakk d, yegguma wul ad kem-ittu, ay aggur mi zzin yitran. Ha-tt-a. Ẓer kan d acu i s-yenna, lexyal-im i d-yenna qqareɣ-as, yegguma wul ad kem-ittu, ay aggur mi zzin yitran. Ṣṣura-m tugi ad temḥu, dayen tekcem gar yiɣsan. Ay itbir ssiweḍ-as sslam i tin ɛzizen am tasa. Ini-as, a tuzyint fell-am i iɛuhed wul-iw taḍsa. Di Rebbi ɛzizen yessaram ad imlil yid-m am ass-a. Ttxil-k ɛjel ferfer, bedd i teɛzizt ɣef ṭṭaq. Ini-as, yebɣa, yebɣa ad kem-iẓer. Dagi ṣṣber yeqqel-as d leḥmeq. Deg wasmi tɣabeḍ iɣab zzher, iṭij-iw yugi ad yecreq. Ḥku-yas, ḥader ad tettuḍ merra ayen iɛeddan fell-i. Ini-as, ma txaqeḍ tettruḍ, nekk uḍan qqlen-i d lyali. Ḍleb di Rebbi tedɛuḍ, a ɣ-issemlil ad nemwali. Tagi d tifuk Ubeǧǧawi. Yella yiwen n wawal daxel-agi, nekkini sliɣ-as i taɣect-agi, steqsaɣ Dda Remḍan, nniɣ-as, sɛiɣ yiwen usteqsi ad k-t-id-fkeɣ. Ur s-fkiɣ ara akk asteqsi-nni. Nniɣ-as, tenniḍ-d une expression, nekkni dagi di tmurt-nneɣ ur tt-neqqar ara. Ansi k-d-teffeɣ? Teɛǧeb-iyi. D acu-tt l'expression-agi? Ṣṣber yeqqel-iyi d leḥmeq. Ɛerḍet ad tfehmem, ṣṣber yeqqel-iyi d leḥmeq, d acu yebɣa ad d-yini. Akka kan d'emblée, ad s-tiniḍ iṣeḥḥa, teɛǧeb. Mi ad tqelbeḍ, ad s-tiniḍ amek ṣṣber yuɣal-iyi d leḥmeq, safi xedmeɣ lmaḍerra. Ma tqelbeḍ mliḥ mliḥ, d lmaḍerra i xedmeɣ. Ṣṣber yeqqel-iyi d leḥmeq, akken ṣebreɣ, ṣebreɣ, ma yeqqel-iyi d leḥmeq. Nniɣ-as dagi, yeqqim, ixẓer dagi, ihuh, tufiḍ-t-id. Ɣef d acu? Nniɣ-ak mačči inu wagi. Nniɣ-ak n Yusef Abǧawi. Nniɣ-as i keččini d acu? Nniɣ-ak nekk ẓer acu i s-qqareɣ? Taɛebbuḍt fell-am teḥreq. D awal-agi. Wagi, awal-agi, ad d-nuɣal ar lɛib-nni qqaren. Ur t-yeqbil ara Yusef Abǧawi imir-nni, ma yenna-t-id d lɛib. Taɛebbuḍt fell-am teḥreq, i s-yeqqar Meẓyan-agi At Wusetta. Tella tayeḍ, donc, teḥbes taɣect-agi, tlata les couplets-agi. Yenna-yi-d nekkini rebɛa les couplets i as-fkiɣ. Yah! Ayen akka xaṭer ur tfuk ara akken ilaq taɣect-agi. D acu-t uskupli wis rebɛa? Wi s-yennan ad nemfaraq, nekk yid-m am leɛyun n ṭṭir. Wi s-yennan ad nemyectaq, wayen akka iṣaren ad iṣir, ṣebḥanek Llah lxaleq, lqudra-k ḥedd ur s-yezmir. Wagi, smeḥsiseɣ ṛṛadyu alammi sliɣ iɣenna-t Muḥemmed Saɛid. Muḥemmed Saɛid. Le titre-agi-nni. Daxel ur ẓriɣ ara ma Meẓyan, mais le titre-agi-nni d netta daxel. Ihi, ad tt-id-neqqen, atan Ccix Lḥesnawi, Waɛrab Ḥusin, Ameẓyan At Busetta, ama d lbulitik, ama d ayen akka n tayri. D timusniwin nekk ar ɣur-sen i d-wwiɣ, d ayagi i d-iffɣen nekkini tura, ayagi akk i d-qqareɣ, akkagi yeffeɣ-iyi-d. Sɛiɣ yiwet lḥaǧa nniḍen ad tt-id-rnuɣ. Imi sliɣ akk ayagi-nni, ɣef tayri di Lḥesnawi, d acu i nniɣ? Nniɣ belli sɛiɣ dagi yiwen n ltekst ad t-id-ɣreɣ. Lḥesnawi hḍeq-d, yeqqar-d, yettnadi ɣef tmeṭṭut. Tura ass-agi bɣiɣ ad d-awiɣ yiwet n temsalt. Akken ma nella, ma d argaz i telliḍ, nekk d argaz, ad ttnadiɣ ɣef tmeṭṭut. Qqareɣ-as attan dihenna. Tameṭṭut nettat ad tettnadi ɣef urgaz, teqqar atan dihenna. E dagini yella leɣlaḍ. Mačči dihenna, ilaq dagi. D acu-t? Tura ad t-xedmeɣ yiwen, ad t-id-ɣreɣ. Tayri. D anhis wagi. Imdanen merra ɣran-tt, maca yal wa amek tt-yessefham. Ihi dagi, d nekk i d kemm, d kemm i d nekk. D tijnefṭ n waḍu i yi-d-iwwin ɣur-m. D tijnefṭ n waḍu i kem-id-yewwin ɣur-i. Amek? D nekk i iruḥen ɣur-m, neɣ d kemm i d-iruḥen ɣur-i? Nettat tenna-yas, truḥeḍ-d, ruḥeɣ-d, nemlal-d ɣer da. Netta yenna-yas, ḍeggren-kem-id, trewleḍ-d, neɣ teffɣeḍ-d anda akken telliḍ? Ḍeggren-iyi-d, rewleɣ-d, neɣ ffɣeɣ-d anda akken lliɣ? Tenna-yas, ad neffeɣ deg wanda akken nella, nemlal-d ɣer da. Netta yenna-yas, ɛelmeɣ imi d-nemlal ɣer da, d ayenni i yi-d-yewwin i kem-id-yessawḍen. Telliḍ tettnadiḍ, lliɣ ttnadiɣ, nemyufa-d. Ah, mačči fell-i i tnudaḍ, d ayen yellan deg-m i tettnadiḍ. Mačči fell-am i nudaɣ, ɣef wayen yellan deg-i iɣef ttnadiɣ. Am nekk am kemm, llan anda nniḍen. Maca, ayen yellan deg-m d wayen yellan deg-i, ḥala nekk d kemm i deg-i yella. Nettat tenna-yas, ini-yi-d isem-ik. Yenna-yas, aql-iyi zdat-m. Efk-iyi isem twalaḍ iwulem ɣur-m, semmi-yi akken m-yehwa. Tenna-yas, a kečč d argaz. Yenna-yas, i kemm isem-im? Tenna-yas, isem-iw, akken i yi-qqaren, ay yeɛreq gar wasmiwen, ad ttuɣ-t, aha kan smekti-yi-d deg-s, neɣ semmi-yi akken i ak-yehwa. Yenna-yas, kemm, d tameṭṭut. Dɣa d ayen yenna-yas, dɣa d ayen isteqsiyen, da yemmut wawal. Kemm d tameṭṭut, nekk d argaz. Kemm tekkiḍ deg urgaz d tmeṭṭut, la tekkiḍ deg-sen. Neɣ s deg-sen. Tameṭṭut-nni tenna-yas, tesɛiḍ lḥeqq. Isem-ik, wi k-ilan, ansi-k, acḥal di leɛmer-ik? Ayagi akk ẓriɣ-t imi k-ẓriɣ, imi k-sliɣ. Maca lamma tenniḍ-iyi-t-id, ɣur-i allaɣ, ul, allen, imeẓẓuɣen, u kečč aql-ak zdat-i. D ṣṣeḥ. Aya i s-yenna, d ṣṣeḥ. Ayagi yezmer ad t-id-yaf wa deg wa ma ddukklen akken. Tenna-yas, ihi iyyaɣ ad neddukel. Yenna-yas, sani ara nruḥ? Tenna-yas, anda ɣ-yehwa. Ɣer Tunes, ɣer Fransa. Netta yenna-yas, acu, ɣer Fransa. Yenna-yas, ihi sani i tebɣiḍ ad nruḥ? Ɣer Fransa. Yenna-yas, Tunes teqreb yerna amda. Fransa teṣɛeb yerna terka. Ihi sani i tebɣiḍ ad nruḥ? As ad nruḥ ɣer Japun. Yenna-yas, ar dinna yebɛed. Yenna-yas, ma nebɣa ad d-nyaf s tdukli, ilaq ad nruḥ ɣer wanda yebɛed. U diɣ dinna tella tussna. Amek ara nruḥ, ɣef wacu? Ha, dagi dɣa nebda nettnadi ad nissin. Amer i m-d-nniɣ ɣer Tunes, teẓriḍ di tmacint neɣ d ṛṛuplan, taferfart. Ma ɣer Fransa d lbabur neɣ d ṛṛuplan ara neṭṭef, imi ɣer Japun ara testeqsayeḍ, ha? Ama d lxuf i tuggadeḍ ur ilaq ara. Yak tsemmaḍ-iyi argaz. Ddunit-agi tt-iɛemren d irgazen d tlawin, u kemm d tameṭṭut. Ma d ṛṛḥil ad am-d-iniɣ ɣef